Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, di pagi yang sangat cerah dan berbahagia ini, marilah kita sama-sama mengucapkan alhamdulillah dan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan rahmat dan kasih sayangnya kita masih lagi diberikan kesempatan untuk melaksanakan amalan-amalan soleh, untuk melaksanakan kegiatan-kegiatan yang bermanfaat untuk diri dan juga untuk Islam. InsyaAllah pada hari ini kita akan menyambung, kita akan sambung part 3 daripada ceramah berkaitan alam jin dan syaitan. Okay. Sebelumnya Dina, my part 2 telah membahas tentang syaitan dan asal usulnya. Jadi Teluk Riyak meneruskan pada bahagian seterusnya berkenaan dengan alam jin yang okay. Apakah jin menikah dan berkembang biak? Jin yang adakah selalu kahwin dan selalu mengkau keturunan? Secara umumnya kita dapat simpulkan bahawa bangsa jin yang pun selalu berkahwin, menikah. Sebahagian ulama berdalil berdasarkan firman Allah dalam surat Ar-Rahman ayat 56. Lam yatsmithunna insung qablahum wala jan. Tidak pernah disentuh oleh manusia sebelum mereka dan tidak pula oleh jin. Nah, jadi daripada ayat yang Allah memberitahu kepada kita bahawa jin yang selalu memiliki kemampuan seperti mana manusia yang menikah dan memiliki keturunan. Seorang penulis kitab yang bertajuk Lawami'ul Anwar Al-Bahiyah menyebutkan sebuah hadis yang perlu dikaji lagi sanadnya lah. Hadis yang daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baginda bersabda, innal jinna yatawaladu nakama yatawaladu banu adama wahum aksaru adadan. Jin berkembang biak sebagaimana manusia, jumlah mereka lebih banyak dibandingkan manusia. Hadis riwayat Ibnu Abi Hatim dan Abu Asyih dalam Az-Zuzmah yang bersumber daripada Qatadah. Jadi hadis yang Rasulullah bersabda bahawa bangsa jin selalu kalak berkembang biak sebagaimana manusia, selalu kalak berketurunan sebagaimana Bani Adam dong. Nabi Adam, keturunannya adalah manusia-manusia sampai kepada telau. Begitu juga dengan bangsa jin dong, selalu pun mukau kena keturunan. Terkait dengan hadis ini dong, adakah isa sahih ataupun tidak? Telah boleh mengkajilah anda ingat sumber-sumber hadis yang cuma nak memberitahu bahawa jin yang selalu mengkau kemampuan untuk berkahwin, untuk membiak, untuk beranak pinak. Seperti mana sebelumnya mukau hadis iaitu bahawa jin yang selalu pun makan dan minum. Jadi tidak mustahil bangsa jin yang selalu boleh berkembang biak, berkahwin dan memiliki keturunan. Sebahagian ulama selalu pasti
jin yang mukau bermacam-macam. Ada yang jin selalu makan dan minum. Ada juga yang tidak makan dan minum. Seorang tabi'in bernama Wahab bin Munabih mengatakan dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Ibnu Jarir dalam Lawami'ul Al-Anwar jilid 2, bangsa jin itu bermacam-macam. Adapun jin yang murni, mereka memiliki bentuk seperti angin, tidak makan, tidak minum, tidak mati, ataupun berkembang biak. Bukan tidak mati. Mereka memiliki bentuk seperti angin, tidak makan, minum dan mati, ataupun berkembang biak. Ada juga jenis jin yang makan, minum, berkembang biak, menikah dan mati. Beliau melanjutkan, itulah jin penyihir, hantu dan sebagainya. Al-jinnu ajnasun fa amma khalisul jinni fahum rihun la ya'kuluna wa la yashrabun wa la yamutuna wa la yatawalladun wa minhum ajnasun ya'kuluna wa yashrabuna wa yatawaladuna wa yatanakahuna wa yamutuna. Qala wa hiya hadhihi as-sa'ali wal ghawlu wa ashbahu zalika. Ini hadisnya noang. Berkenaan dengan maklumat ya, seperti mana yang disebutkan oleh Wahab bin Munabih noang, bisa perlu perlu diteliti jahlah. Karena sebagian ulama selalu cuba melakukan kajian lebih mendalam tentang bagaimana cara jin makan. Adakah dengan mengunyah, ataupun tunan lel ataupun isa hanya nahya sekadar isa memau-memau makaina, ataupun menghirup. Cara-caranya makan. Membahas masalah tersebut adalah sebuah kesalahan dan tidak dibenarkan. Jadi ingat, berkenaan dengan nahya sebahagian ulun isa terlalu dalam sampai isa mengkaji lakomah cara jin yang penyak, lakomah cara jin yang membiak. Ini sebuah kesalahan dan tidak dapat dibenarkan. Karena masalah ya orang adalah termasuk masalah gaib. Masalah gaib isa perlukan dalil. Jadi berhati-hati. Yang hanya mengetahui orang adalah Allah dan juga Rasulnya. Kalau Allah dan Rasulnya yang maha mengetahui. Allah yang maha mengetahui, dan Rasulullah pun mengetahui perkara gaib, melainkan apa yang diwahyukan kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Jadi tidak perlu terlalu dalam membahas masalah ini, karena salah satunya terlalu atau lakomah cara jin apanya, lakomah bentuk jin ada kahisan orang, memang muka wano apanya berkeliaran lakin halal. Masalah noang terlalu serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa yang penting terlalu mengetahui bahawa jin selalu memiliki sifat yang keadaan sifat yang sama seperti manusia, seperti makan dan minum, memiliki keturunan, selalu pun dibebankan dengan syariat agama. Cukup ini. Ibu terlalu sampai pergi mengkaji selalu jinnya, selalu penyak dengan cara menghidu buah-buahan yang diletakkan di sebuah tempat yang dikeramatkan. Ini tidak perlu. Okey. Kemudian manusia berkahwin ataupun menikah dengan jin. Berkenaan dengan adakah manusia isa kala mempunyai hubungan pernikahan dengan bangsa jin? Memang mai terlalu pun budaya, memang muka wujudlah, wujud cerita-cerita seperti contoh si fulan dan si fulan isa menikah sakai baibunian.
Ina je dah mun mun tahun 90-an mukaulah majalah yang membawakan cerita-cerita berkenaan alam gaib nong. Nah, berkenaan dengan hakikat dia orang, adakah memang benar manusia boleh berkahwin dengan jin? Imam As-Suyuti menyebutkan banyak sekali informasi dan riwayat dari para salaf dan ulama yang menunjukkan terjadinya pernikahan antara jin dan manusia. Nah, para ulama salaf seperti Imam As-Suyuti memang selalu mengkau informasi berkenaan sakai pernikahan manusia dengan jin. Ada sejumlah ulama memakruhkan pernikahan manusia dengan jin seperti Hasan, Qatadah, Hakam dan Ishaq. Akan tetapi Imam Malik tidak menemukan dalil yang melarang pernikahan dengan bangsa jin. Hanya saja Imam Malik yang Isa tidak menganjurkan. Nah, alasannya Isa mesti mengko alasan. Ulama Isa tidak akan berfatwa ataupun menganjurkan sesuatu dan melarang sesuatu tanpa ada alasan. Pasti ada alasannya. Bab kata Imam Malik yang lakana manusia saya tidak dianjurkan menikahi bangsa jin. Alasannya saya tidak senang kalau ada seorang wanita yang sedang hamil, kemudian ditanya, siapa suamimu? Lalu dia menjawab, oh, suamiku bangsa jin. Dan hal ini akan menimbulkan banyak masalah. Jadi Imam Malik Isa tidak menganjurkan orang atas alasan untuk menjaga kemaslahatan. Karena bayangkan, okey, mukau fatwa, okey, boleh menikah dengan bangsa jin. Seandainya berlaku, contoh, mukau seorang gadis tiba-tiba bisa mengandung. Bila mengandung noang kanisel, saya tamanong, saya taman anak ya. Oh, taman anak ya bangsa jin. Demai semenda. Oh, mai bukit jepa contoh. Jadi akhirnya bila berlaku lakainah noang, susahlah. Susah. Karena bila berkaitan dengan hal ini, suaminya akita kerana sebangsa jin. Jadi payahlah nak melakukan urusan-urusan pendaftaran. Lama selalu jais dia betain borang dia pergi gambar sebagainya. Suaminya akita. Jadi noong biar muka berlaku tapi tidak dianjurkan. Dan sebagian ulama je melarang, totally melarang menikah dengan jin. Karena sebab ulama tersebut berdalil bahawa Allah telah memberikan anugerah kepada hambanya dari bangsa manusia dengan membuat mereka memiliki pasangan dari bangsa mereka sendiri. Sejumlah ulama selalu kuda, jangan menikah sakai bangsa jin. Karena manusia pasangannya manusia, jin pasangannya jin. Hal dia selalu berdalil sakai surat Ar-Rahman ayat 21, wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi zalika laayatil liqaumi yatafakkarun. Di antara tanda-tanda kekuasaan Allah ialah Dia menciptakan untuk kamu isteri-isteri dari bangsa kamu sendiri agar kamu cenderung dan merasa tenteram kepadanya, dan dijadikannya di antara kalian itu rasa kasih dan sayang. Sungguh pada yang demikian itu benar-benar terdapat tanda-tanda bagi kaum yang
berfikir. Nah, dalam ayat ya, Allah telah menciptakan pasangan untuk setiap bangsa. Bangsa manusia, pasangannya manusia. Bangsa jin, pasangannya bangsa jin. Kerana ini akan lebih membangkitkan rasa kasih dan cinta. Kenapa? Manusia sekan manusia, sama-sama kita. Bana ka asaba, sabah ka abana. Munisan ong nanya bananya bangsa jin, sabahnya bangsa manusia. Laku magi muka rasa kebahagiaan dina kita. Inah adalah hikmah di sebalik kejadiannya ya. Kalaupun pernikahan di antara manusia dan jin terjadi, tidak mungkin akan tercipta rasa cinta dan harmoni dalam rumah tangga. Ya, 3 ulama sinong adalah betul lah, tidak mungkin akan terjadi kebahagiaan, karena terlalu berbeza dunia manusia dan bangsa jin. Walau bagaimanapun, sebagian orang menganggap masalah ini benar-benar terjadi, sama ada pada zaman dahulu maupun pada masa sekarang. Karena bila manusia bisa dicintai oleh jin, bisa akan dikuasai oleh makhluk ini orang. Dan bila telau, contohlah pun perawat-perawat Islam, bila selalu cuba dia merawat manusia yang dicintai oleh jin, kemungkinan mengambil masa yang sedikit lama lah. Sebab pindah noang, memang benda ini terjadi, memang tidak dapat telau nafikan. Dan pada bahagian yang lain, iaitu ayat yang lain, berkenaan dengan bukti bahawa jin yang bisa boleh menikah dengan manusia dan memiliki keturunan, ataupun bangsa jin menikah dengan bangsa jin sama memiliki keturunan, ada berdasarkan surat Ar-Rahman tadi, iaitu lam yat mishunna insung qablahum wala jan, tidak pernah disentuh oleh manusia sebelum mereka dan tidak pula oleh bangsa jin. Jadi ayat tersebut membuktikan bahawa bangsa jin, terutama jin-jin yang soleh, bisa boleh menikah dengan bidadari syurga. Nah, memang antara manusia dan jin yang bezanya cuma satunya kita, satunya kita. Yang lainnya mungkau bersamaan. Okey. Apakah jin dan syaitan itu boleh mati? Mun ulun yang kurang pengetahuannya tentang permasalahan alam ghaib, terutama berkaitan dengan jin, Isa pasti akan pesi bahawa jin ya Isa tidak akan mati. Nah, tidak diragukan lagi, jin dan syaitan adalah termasuk makhluk dan mereka boleh mati. Dalilnya noang adalah dalam surat Ar-Rahman ayat 26 hingga 28. Kullu man 'alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Semua yang ada di bumi itu akan binasa, dan yang tetap kekal adalah wajah Rabbmu, wajah Tuhanmu yang mempunyai kebesaran dan kemuliaan. Nikmat Tuhan manakah yang akan kamu dustakan? Dalam hadis yang lain, iaitu dalam Sahih Bukhari, diriwayatkan dari Ibnu Abbas bahawa Nabi SAW berdoa, A'udzu bi'izzatika allazi la ilaha illa anta allazi la yamutu wal jinnu wal insu yamutuna. Aku berlindung dengan keperkasaanmu, wahai zat yang tidak ada yang berhak disembah selain dirimu.
yang tidak mati, sedangkan jin dan manusia pasti mati. Jadi bangsa jin dan syaitan selalu tetap mengalami hakikat yang sama seperti mana makhluk-makhluk Allah yang ada di muka bumi, iaitu hakikat kematian. Nah, jadi tidak ada keyakinan bahawa jin ifrit tidak akan mati, syaitan tidak akan mati. Selalu tetap akan mati seperti mana manusia. Adapun berkenaan dengan umur bangsa jin dan syaitan, kita tidak mengetahuinya kecuali informasi ataupun maklumat yang Allah sampaikan kepada kita bahawa iblis yang terkutuk akan terus hidup sampai terjadinya hari kiamat. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam suratul A'raf ayat 14 hingga 15, qala anzirni ila yaumi yub'atsun qala innaka minal munzarin. Jadi iblis menjawab, tangguhkanlah aku sampai waktu mereka dibangkitkan. Allah berfirman, sungguh kamu termasuk mereka yang diberikan tangguh. Maksudnya, yang memiliki umur yang panjang dan belum mati-mati sampai pada waktunya iaitu iblis. Jadi iblis yang bisa akan terus diberikan kesempatan hidup sampai ke hari kiamat. Adapun selain iblis, maka kita tidak mengetahui berapa umur mereka. Hanya saja umur mereka lebih panjang dibandingkan dengan umur manusia. Selain iblis, iblis tahulah berdasarkan firman Allah dan hadis Rasulullah SAW, iblis memang berumur yang sangat panjang. Bayangkan daripada zaman Nabi Adam sampai zaman Angya, iblis masih ada. Adapun selain iblis seperti jin-jin dan syaitan yang lain, kalau tidak ada pengetahuan berkenaan dengan umur selalu hanya saja kalau muka satu kesimpulan lah bahawa memang umur selalu panjang. Teluk atau berapa tahun, berapa ratus tahun, berapa ribu tahun, teluk atau di antara bukti bahawa jin dan syaitan ini boleh mati adalah sebagaimana dalam kisah Khalid Al-Walid yang Muqamesirah pernah membunuh syaitan berhala yang bernama Uzza. Uzza yang adalah berhala. Uzza Isa berhala yang berbentuk pokok. Pokok yang disembah oleh orang-orang Arab musyrikin. Begitu pula kisah seorang sahabat yang membunuh jin yang menjelma menjadi seekor ular. Kisah Khalid Al-Walid membunuh syaitan berhala Uzza dan juga seorang sahabat yang membunuh jin yang menjelma dalam bentuk ular. Jadi bangsa jin selalu boleh cedera bila mana selalu menjelma ke dalam satu bentuk yang mengikuti hukum alam manusia. Selalu menjelma dalam bentuk manusia, selalu boleh dicederakan, ataupun selalu akan menjelma dalam bentuk ular, selalu pun boleh cedera karena sudah tidak sama dengan hukum alam selalu. Selalu masih dalam bentuk jin yang murni, selalu sudah berbeza hukumnya, hukum alamnya. Tapi bila selalu sudah menjelma menjadi sesuatu yang berada di dalam alam manusia, selalu pun kalak binasa Nah, kisah-kisah seperti kisah berhala Al-Uzza dia menyampaikan pesan lah. Kerana berhala isa muka syaitannya, kerana berhala yang dimuliakan, diberikan makanan dan sebagainya, persembahan-persembahan, padahal ini adalah jelas sebuah
kesyirikan yang sangat besar yang akhirnya mengundang jin dan syaitan untuk terus menggoda manusia, menjerumuskan manusia yang supaya terus taat menyembah berhala dan selalu akan memalingkan manusia daripada menyembah Allah. Jadi kemungkinan lah ya cuma ni pendapat kan, seandainya mungkau sesebuah tempat dan di sana orang dikatakan mungkau penunggu ataupun mengetau bayi besi, tepat mengetahui nang kemungkinan tepat lakainah noang isa mungkau ditak semacam upacara yang akhirnya mengundang syaitan datang dan terus menerus menggoda manusia supaya yakin bahawa contoh tengan noang dipercayai isa mungkau penunggu dan kalak menunaikan hajat orang-orang yang berkehendak mencapai sesuatu yang sifatnya duniawi. Jadi akhirnya tepatnya jadi mengetahui kemungkinan mungkin tepat doang mungkau dibuat semacam upacara yang jelas-jelas melanggar akidah Islam dan jelas-jelas syirik kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi inah doang sebahagian perbahasan terlalu mai patri. Jadi memang berdasarkan informasi-informasi yang ada dalam Al-Quran dan As-Sunnah bahawa bangsa jin dan syaitan termasuklah selalu memiliki kebolehan untuk berkahwin, memiliki kebolehan untuk memiliki keturunan, sama seperti manusia. Tidak mustahil kerana mungkau sebahagian ulun selalu yang menikah sakai bangsa jin, dan ia tidak dinafikan. Memang mungkau telepon boleh kolong kerana daripada YouTube bagaimana orang-orang yang selalu bersekongkol dengan syaitan akhirnya selalu memiliki isteri ataupun suami di kalangan bangsa jin, dan ini sebenarnya sebuah kerosakan. Tapi dalil memang kau, cuma lebih baik terlalu menghindari, kerana Allah memang sudah menciptakan untuk manusia pasangan dari manusia sendiri. InsyaAllah terlalu akan sambung jah patri ngak. Okey, ya akan diupload my YouTube. Jangan lupa untuk like, komen, share, dan yang penting sokonglah usaha dakwah Melau Yoang dengan subscribe, tekan butang subscribe Cahaya Sunnah TV, cerdas dan bermanfaat. InsyaAllah kita bertemu lagi dalam part yang seterusnya. Mudah-mudahan apa yang disampaikan dapatlah dijadikan sebagai ilmu dan pengetahuan yang berguna demi untuk memelihara akidah kita dan menjaga kesucian agama Islam. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.